¿Te late saber dónde clavan el billullo los más picudos del mundo? Hoy vamos a balconear los códigos postales más exclusivos de los forrados en billetes de Atlanta. Neta que te rayaste cañón con este pase VIP que te armamos. Nos vamos a colar hasta la cocina en zonas que apestan a puro lujo descarado. Alucina con caserones bestiales y calles tupidas de árboles donde nadie te ve. Y esos portones blindados para que los chismosos ni se asomen. Aquí se topan los apellidos de abolengo con la crema innata de la farándula. Un modo de vivir tan pesado que impone respeto sin abrir la boca. Agárrate de la brocha, compa, porque el puesto número 1 es el recreo de los machuchones que hasta el mismísimo Elton John quisiera para sus domingos. Número 10, Garden Hills. Esta chulada de Buckhead no tiene abuela. Te pega el olor a billete nomás pones un pie adentro. Está mero en medio de las famosísimas calles Peachtree y Piedmont, abrazada por Far Road y Lindbergh Drive en los flancos. Es básicamente el mero mole de la Dolce Vita urbana, pero te sientes en tu propia burbuja VIP, lejos del ruido. Un respiro bien fresco para huirle al desmadre del tráfico de la ciudad. Todo este show glamuroso empezó allá por el año 1925. Fue cuando el buen Phillips Campbell McDuffie se aventó al ruedo y se sacó de la manga lo que bautizó como Beautiful Garden Hills. El sueño del vato parecía copiado directo de una escena del Gran Gatsby, armando una onda tipo club campestre exclusivo para la pura high society. Todo girando en torno a una alberca pipiris nice y un lugar pa'l mitote social. Se echaron la chamba en 3 etapas de pura maestría en el diseño. Cada esquina la pensaron para dejarte con el ojo cuadrado. Veredas culebreras y árboles viejos ponen la escenografía perfecta, mientras que las casitas de época, de inicios del siglo XX, hacen que Garden Hills se sienta como en una película clásica que no pasa de moda. La raza de ahí se fleta cañón para que no se pierda ese encanto viejito. De hecho, un buen pedazo de este barrio fresa se colgó la medalla de distrito histórico en 1987, demostrando que los vecinos están bien clavados con cuidar ese mix perfecto entre lo elegante de antes y la onda de hoy, ostentando más de 750 cantones de lujo para una sola familia. Además de depas exclusivos para la gente más fufurufa. La zona tiene fama por sus áreas verdes que están bien tupidas. Tienes el Parque Garden Hills y el tranquilazo Parque Sunnybrook, junto con los parques Alexander y Bagley, todos ahí en corto. 4 spots de lujo donde te podrías topar a Usher echando el jogging. La alberca de Garden Hills sigue siendo donde revienta el verano, donde la crema innata se junta para puro farolear. La escuela de Alcurnia también es un gancho fuertísimo aquí, pues ahí tienen a la fresísima Escuela Internacional de Atlanta, que se quedó con el lugar de la legendaria prepa North Fulton, un campus con historia desde la década de 1930. La primaria Garden Hills es la mera neta desde los 40, mandando a sus chamacos directo a la secundaria Sutton y a la poderosa prepa North Atlanta. En el puesto 9 entra Paces rompiendo plaza, un santuario tan exclusivo que hasta la socialité se queda con el ojo cuadrado de tanta belleza, con una vibra super chill, lejos del tráfico loco. Derrochando estilo en la esquina noroeste de Atlanta, bien metido en la zona fresa de Buckhead, se siente como un club privado de otra galaxia. El río Chattahoochee marca su territorio al noroeste, vigilando desde el agua a Vinings y Cumberland. A Vinings antes la raza la conocía como Paces, por Hardy Pace, el jefe que armó este relajo, así que el lazo entre estas orillas del río está más grueso de lo que cualquier hijo de vecino sabe. El sur colinda con el histórico Standing Peachtree, un sitio creek más viejo que la ciudad misma. Toda la zona respira un aire de alcurnia eterna, y con más clase que el nuevo y farol Buckhead, el olor a dinero en Paces te pega de frente. Sin duda el código postal más fifí de Atlanta. Las mansiones van de 5 a 10 millones de dólares, y algunas rompen el récord de los 20 millones. El número 8 es el famosísimo Ansley Park, ese rincón de Atlanta que parece de revista, que prueba que se construyó pensando en el futuro. El primer suburbio hecho para lucir las naves, allá entre 1905 y 1908, presumiendo curvas amplias y acabados de lujo. Nada que ver con las calles apretadas de antaño. Ansley Park fue diseñado como una obra de arte, un refugio para la crema y nata de Atlanta, que quería pasear sin sentirse en una caja. El barrio tiene 275 acres de ensueño, con calles que parecen carreteras de película, y joyas como los parques Wynn y McClatchy integrados, siguiendo las reglas de oro del diseño Olmsted. Ninguna casona está lejos de sus 14 áreas verdes, dando a los dueños privacidad y paseos exclusivos, bordes de piedra y caminos con mucho estilo. Además de un ambiente peatonal increíble, hacen que Ansley Park se sienta como una metrópolis, escondida en un jardín que mezcla lo chic y natural. Toda esta maravilla quedó lista para 1930. Hoy por hoy, se luce con todo el glamour en el mismísimo Registro Nacional de Lugares Históricos. Fue allá por el 2011 cuando la Asociación Americana de Planificación dio el campanazo, coronándolo en el top 10 de los barrios más chidos y cotizados de todo Estados Unidos. Si quieres vivir aquí, prepara la cartera porque las casas van de 200.000 a 5 millones de dólares, manejando un ingreso promedio que ronda los 226.335 dólares. Estamos hablando de un nivel de opulencia estilo Kim Kardashian, puro poder y billete grande. Pásenle a lo barrido. Esto es el ultra exclusivo Ansley Park, un lugar que tiene sus raíces bien plantadas en la crema innata de la política y cultura de Atlanta. Échenle un ojo a la casona que está plantada en el número 205 de Debrado. Esa joyita fungió como la mera mansión del gobernador desde 1924 hasta 1967, y por sus pasillos desfilaron 12 de los patrones más pesados del estado a través de las décadas. Ahora cambiamos el foco hacia el número de la suerte, el 7 directo en Peachtree Park. El siempre despampanante y lujoso Peachtree Park, un círculo tan selecto que destila ese aroma a dinero viejo con total
total discreción, nada que ver con los escándalos ruidosos de una estrella de reality show de MTV. Está bien guardadito entre Peachtree Road y la zona norte de Buckhead. Se siente como si fuera el escondite privado de algún famoso de Hollywood escapando de los paparazzis, pero ojo que sigue estando a un brinco de toda la movida y el relajo del este de Atlanta. Tienes la Georgia 400 y Lenox Square al tiro para quemar la tarjeta en compras de alto nivel, además de estar conectado con las venas principales de la ciudad para moverte en FAB. El tren Marta te queda al sureste poniendo toda la ciudad literalmente en la palma de tu mano. Piedmont Road y Buckhead Village rodean el oeste como si fueran cadeneros de antro exclusivo. Te regalan un combo perfecto entre la paz de los suburbios que todos sueñan y esa adrenalina urbana, todo bañado con un toque de encanto histórico inigualable. Peachtree Park no se queda atrás y también presume su título oficial en el registro nacional. A veces le dicen el muy fufurufo Peachtree Highlands para que suene más elegante, o simplemente Distrito Histórico de Peachtree Park para los cuates. Es famoso por sus caserones levantados entre 1921 y 1957, lo que empezó como un pedacito histórico allá por 1986. Creció hasta volverse el punto de reunión para joyas del renacimiento colonial, y esos castillos estilo inglés que conviven hombro con hombro en perfecta armonía. Caminar por aquí es más seguro que estar blindado en una alfombra roja de los Oscar. Tienen 6 entradas o controladas, y olvídate de que pasen coches ajenos a cortar camino. Ves familias paseando al firulais de pedigrí y chamacos corriendo sin preocupaciones. El ambiente está prendido pero se mantiene privado tipo club de socios VIP. Calculan que unas 75 almas salen a dar el rol por sus calles todos los días. La vida social y las escuelas de alcurnia lo hacen un imán irresistible. Obvio te tocan las mejores escuelas públicas de Atlanta, faltaba más. Todo respaldado por los meros de la Asociación Cívica de Peachtree Park. Jala a puras familias que traen la mira puesta en mandar a los hijos directito a Harvard y que buscan una unión vecinal más fuerte que la de Ross, Rachel y toda la banda de Friends. Estar pegadito al imperio de negocios de Buckhead es un plus enorme. Eso llama la atención de puros profesionales picudos y magnates de la industria. Gente que busca ese equilibrio místico entre una paz tipo zen y tenerlo todo a la mano. Neta es el paquete completo en todos los sentidos posibles. Peachtree Park se posiciona como el mero rey del epicentro cultural afroamericano de Atlanta. Es el punto exacto donde el estilo de vida de la gente bien se cruza con un mundo de oportunidades que no tiene fin. Todo en un barrio de leyenda que mezcla una calidad de vida brutal con una historia de peso. Y si crees que Peachtree Park es un refugio de paz, casi místico, espérate a ver el siguiente sitio que les sube 2 rayitas al nivel y les suma espacios pensados 100% para darle a pata, que te van a rogar que pises el freno y te quedes a vivir ahí para siempre. Número 6. Morningside Lenox Park. Morningside Lenox Park es ese rinconcito de la ciudad que, la neta, te contagia de volada una pasión intensa por la calma, rodeado de un verdor infinito y ese calorcito rico de hogar, dulce hogar, conocido como el santuario de la zona. Combina el acceso a la metrópoli con la vibra de un pueblito mágico. Sus calles están protegidas por unos túneles de árboles supertúpidos que le inyectan a todo el lugar un encanto hipnótico y callado, haciéndote sentir a años luz del desmadre que se vive en Midtown o Buckhead. Y como estas avenidas prácticamente te piden a gritos que las recorras, gastar suela por las banquetas se vuelve un ritual sagrado de todos los días. Es el clásico sitio donde todo mundo te saluda por tu nombre, tipo serie de televisión. Y las pachangas vecinales o las cenas entre todos se arman a cada rato. Aparte, la asociación de vecinos, que anda siempre con las pilas puestas, se encarga de que el barrio siga vibrando con una unidad social bárbara. Ves a los chavitos dándole a la bici por las calles sin ninguna bronca. Los perrijos andan libres y cada paseo relax se siente súper conectado con el entorno. Esa atmósfera de hermandad se potencia cañón con su ubicación de 10. Tienes el Piedmont Park en corto para el picnic dominguero o salir a trotar el fin de semana. El mero corazón del centro y Midtown te queda a unos minutos manejando. Lugares pesados como el Georgia Tech y la Universidad de Emory están a tiro de piedra. Hasta el reventón nocturno más prendido y las rutas rápidas al aeropuerto son pan comido. O sea que jamás tienes que sacrificar la comodidad por tener una vista bonita. Y ya que hablamos de vistas, la arquitectura aquí se avienta su propio monólogo. Prepárate para ver una mezcla de diseños de estuco estilo suroeste, casonas tipo Tudor y esos bungalows retro con muchísima onda. Todo cuidado al centavo, luciendo impecable como de revista. Número 5. Druid Hills. Druid Hills es uno de esos enclaves en Atlanta que de entrada te grita grandeza histórica y un estatus fresísimo, ideado por el rockstar del paisajismo Frederick Law Olmsted como su obra cumbre. El proyecto creció gracias a los hermanos Olmsted, empezando en 1905, y luego lo compró el magnate Asa Candler en 1908, dando el rol por aquí. El paisaje de colinas onduladas se siente en el aire. Estás rodeado de árboles gigantescos que imponen respeto y caminos diseñados con lupa que fusionan la elegancia con la madre naturaleza. Ese nivel de genialidad en el diseño está tan cañón que no pasa desapercibido. Una avenida central enorme,
parte el distrito justo por la mitad, adornada con áreas verdes de lujo y salpicada de mansiones que te dejan con el ojo cuadrado, desparramándose con estilo sobre el legendario corredor Ponce de León. Este monstruo de distrito abarca unas 13 acres de puro terreno exclusivo, donde la majestuosidad se da la mano con calles que parecen bosques privados. Aquí la familia promedio se embolsa unos $238.500 de los verdes cada año. Y para comprarte una casita necesitas soltar $790.900. Es el imán definitivo para esos compradores que mueren por el linaje, buscando esa arquitectura de telenovela y el estatus que te abre todas las puertas. Un rincón donde el dinero viejo se mezcla con el lujo más descarado, creando una atmósfera más relajada que fin de semana en Valle de Bravo, pero con esa sofisticación histórica que grita que eres la crema innata de Atlanta. Ahora, si Druid Hills es el Luis Miguel del glamour clásico, nuestro siguiente destino le sube el volumen a la fiesta y al desmadre. Armando su propio pueblito VIP en medio de la jungla de asfalto, en el puesto 4 llega pegando fuerte el mítico Chastain Park. Este lugar es la joya de la corona que todos los locales codician, funcionando como un refugio blindado y secreto. Aunque esté clavado meritito en el corazón de la ciudad, todo gira alrededor de un parque bestial de 268 acres. Levantaron este imperio inmobiliario allá por la década de 1940, justo en tierras que antes eran un asilo. Vaya cambio de look radical. Hoy ese pulmón verde es el mero mole de la convivencia vecinal, ofreciendo a los propietarios una mezcla loca de deportes, arte del bueno y spots sociales que lo convierten en tu propio paraíso privado. La neta. Las amenidades aquí están a nivel Champions League, con una banda selecta de 2.398 vecinos. Atrae a clanes de billete grueso que adoran vivir al aire libre, gente con mucha personalidad y ganas de echar relajo afuera. Las casonas tienen fachada clásica pero por dentro son pura tecnología moderna, y mantienen el barrio más limpio y cuidado que un quirófano. El visionario Troy Chastain soñó en 1940 con un anfiteatro, sus buenos campos de golf y hasta canchas de polo. Súper fresa el asunto. Dejando el proyecto listo y empaquetado para 1945, las escuelas públicas de la zona son la envidia de todo el estado. Y obvio, hay colegios privados ultra exclusivos a la vuelta de la esquina, lo que tiene a los papás más felices que niño con juguete nuevo. El diseño de este lugar es puro equilibrio zen, adrenalina envuelta en puro verde natural, y tener todo a la mano se combina de maravilla. La raza de aquí vive con la pila puesta al 100 todo el día, pero sin perder el glamour ni la clase por un segundo. Así que mientras este barrio presume sus jardines y su buena vida, nuestro siguiente punto va sobre mansiones prohibidas, que son casi intocables, hasta para los famosos más pesados del espectáculo. En la posición número 3 tenemos a Kingswood, el barrio de moda en Atlanta que trae a todo mundo con la boca abierta. De entrada te digo, es básicamente un búnker antipaparazzi para esa gente famosa que pagaría lo que fuera porque nadie los moleste. Es el combo ganador historia choncha. Lujo desbordado y una privacidad nivel secreto de estado. Visualiza una fortaleza impenetrable que literal tiene una sola entrada y salida súper vigilada. Las calles son un laberinto secreto, ocultas detrás de matorrales gigantes y árboles que forman techos naturales. Todo eso enmarca una entrada de ladrillo que le grita a los cuatro vientos: si no eres VIP ni te acerques. La zona es exclusividad pura, está a reventar y la demanda para entrar es una locura total. Aquí no viven los millonarios X de Atlanta. Estamos hablando de gente que juega en las grandes ligas del dinero. Es el mero corazón de esa vibra poderosa de la meca negra que se siente fuerte desde Buckhead. Aquí es donde tienen su cantón los ejecutivos más pesados y los empresarios que mueven los hilos, codeándose con esos influencers culturales que ves dominando tu feed de Instagram todos los días. Armaron un estilo de vida que mezcla la clase del dinero de abolengo con el brillo de las superestrellas mundiales. El mercado de bienes raíces en este rumbo está, sin exagerar, en otro planeta. Kingswood presume unas casonas estilo rancho que son la envidia de todo el ATL. Están de no creerse. Muchas son joyas clásicas de los 50 pero tuneadas con un estilo moderno súper cañón. Prepárate para ver pura elegancia georgiana y ese toque Tudor que nunca pasa de moda. Tienes el encanto colonial mezclado con arquitectura moderna. Todo amontonado en el mismo código postal fifí. Y agárrate, porque los precios promedio andan rondando los $2.400.000. Cada ladrillo de estas casas grita que es un negociazo a largo plazo con plusvalía asegurada. Los detalles de diseño están cuidados con lupa. Puro lujo por donde le busques. Es una comunidad donde importa tanto que la fachada se vea de revista como que la casa funcione al 100. Todas las amenidades de la zona están puestas para soportar este estilo de vida de reyes. Los vecinos tienen pase directo y VIP al parque ecuestre Chastain para ir a ver los caballos. Además les queda en corto el campo de golf Bobby Jones y el exclusivo club Cross Creek para echar el drive. Lugares super in como el legendario Oka Café están literal a la vuelta de la esquina. Y para los pequeños herederos, tienen el Lego Discovery Center para que se entretengan. Si se ponen en plan intelectual, el Centro de Historia de Atlanta está ahí para su dosis de cultura. Tienen 1000 opciones para divertirse sin tener que aguantar el desmadre y el ruido. Las calles son una paz total, ahí no te molesta ni el vuelo de una mosca. La seguridad está blindada, es la prioridad máxima y no hay coches pasando nomás de mirones. Se siente una vibra de barrio muy fuerte que mantiene todo súper controlado y en orden. Tienen a la mano las escuelas más top, tanto las públicas como las privadas impagables. Es el sueño de las familias poderosas que exigen seguridad nivel presidencial para dormir tranquilos. Y claro, derrochan una clase y sofisticación que no se puede negar. La vida en Kingswood es vivir a todo dar pero sin hacer panchos ni llamar la atención a lo menso. Las calles están llenas de sombra,
súper tranquilas y con una privacidad extrema. Los morritos pueden salir a jugar al jardín sin que los papás estén con el Jesús en la boca. Y los adultos disfrutan del convivio vecinal, pero cada quien en su onda y con su espacio. Combinan toda la calma de un fraccionamiento privado súper exclusivo, con el acceso inmediato a donde se mueve el dinero y la diversión profesional en Atlanta. Si Kingswood te pareció un escondite secreto para la crema y nata, espérate al siguiente puesto, que es donde viven las familias que literal nadan en billetes, gozando de tener todo a la mano y un nivel de lujo que está cañón de igualar. Número 2. Llega con todo Argonne Forest. Así es, Argonne Forest. Imagínate un rincón de Atlanta que huele a dinero de abolengo, pero bajita la tenaza, es el mero patrón del centro de la ciudad, sin hacer panchos ni escándalos. ¡Agárrate! Porque las estadísticas están para volarte la tapa de los sesos. El ingreso promedio destroza el techo de los $250.000. Es un club VIP para dueños pesados. Nada de inquilinos. Cero rentas. Mantienen el círculo cerrado a unos escasos 556 afortunados. La raza aquí es la crema y nata. Gente picuda de verdad. Está retacado de jefazos y los meros que mueven los hilos, que exigen privacidad nivel Luis Miguel cuando se esconde de la prensa. Y una paz mental que ni en retiro espiritual consigues. Compadre, este lugar es el mero corazón de la vibra de la Meca Negra, donde las pacas de billetes estilo Canelo se topan con mucha cultura. Todo fluye con un estilo impresionante en el ajetreo diario. Las mansiones de Argonne Forest son puro taco de ojo arquitectónico. Tienes terrenos bestiales con metros cuadrados para aventar para arriba, joyitas de mediados de siglo con una mezcla moderna que está de lujo, y casonas clásicas rodeadas de jardines que parecen no tener fin, dándole al barrio ese aire exclusivo que ni Salma Hayek despreciaría. Un oasis verde donde la entrada cuesta más de $1,5 millones, y palacios que rasguñan los 7 millones. Puro lujo desbordado. Cada cantón está diseñado para derrochar clase, pero sin ser naco, respetando siempre a la madre naturaleza que tienen de vecina. Ojo aquí. La ubicación es el chisme caliente que todos quieren saber. A pesar de esa atmósfera de suburbio fresa tan relajada, Argonne Forest está a un suspiro del famoso Buckhead Village, y pegadito a Phipps Plaza y Lenox Square, donde compran las estrellas. Las autopistas grandes están a tiro de piedra, súper conectadas, pero las calles de adentro se mantienen ultra secretas. Bajo llave, llenas de árboles y perfectas para dar el rol y presumir el atuendo, tienen ese encanto misterioso de lugar prohibido que nos fascina. Mientras te tienes al ladito de la comida más perrona de Atlanta, con tiendas de marca y toda la movida artística a la vuelta, vivir en Argonne Forest es sinónimo de espacio libre y modo zen, sin desconectarte del relajo y la fiesta de la ciudad. Los chamacos pueden jugar en la banqueta sin broncas de seguridad. Los adultos se pasean por los bulevares frescos como si nada. El ambiente está calmado, pero trae una onda que no veas. Esa combinación matona de estar céntrico pero en tu burbuja. Esa magia suburbana es un unicornio en medio del caos de Atlanta. La zona pone la vara altísima. Estándar platino, pero calladitos, para vivir como rey, tipo Carlos Slim. En la Meca Negra, los vecinos no juegan con su soledad ni su estilo, es cosa seria, aunque en el fondo también buscan esa chispa eléctrica de Buckhead, y eso se nota cañón en cómo eligen cada propiedad, en cada callejón y en cada terreno que parece parque privado. La neta, queda clarísimo el mensaje de que este rinconcito es exclusivo para la crema y nata, y para los que viven rodeados de puro lujo desbordante. Y mira, aunque Argonne Forest nos enseñó cómo la alta sociedad de Atlanta goza de la paz y el buen gusto, el lugar que sigue se vuela la barda, presumiendo casonas de infarto, calles con historia y una fama de grandeza, que ya es leyenda entre las familias más picudas de la ciudad. Tuxedo. Tuxedo Park se corona como la mera joya de Atlanta, un barrio donde la clase y la tradición se dan la mano, sin verse nunca sangronas ni pretenciosas. Todo el rollo empezó por ahí de 1911, con visionarios al frente como el mismísimo Charles Harmon Black padre, y de volada se volvió el suburbio más cotizado, para 1969. Ya tenían 500 casas listas, cada una hecha para cuidar esa vibra exclusiva y elegante. Digo, el nombre te canta el tiro. Tuxedo Park nació para ser el tope de la distinción, y la verdad es que sigue manteniendo esa onda hoy. Apenas entras a Tuxedo, lo que te pega de frente es el diseño que te deja con el ojo cuadrado. Puras obras maestras estilo georgiano y Tudor, toques italianos y griegos adornando los caminos curvos, plantadas en terrenazos con jardines eternos y árboles viejos. Todo ese verde te hace sentir en un parque privado y tranquilo, súper escondido. Aunque estés en el mero corazón urbano, estas calles se hicieron pensando en gente que pide espacio, elegancia y sentir que dejan huella. Todo en uno. El prestigio aquí se lo han ganado a pulso. En el 2023 se armó la regla SPI 25, una ley de zonificación que sacaron para asegurar que el encanto histórico no se pierda jamás. Entre los vecinos famosos hay figuras como Morris Brandon, el crack del golf Bobby Jones y Don William Lamar, aparte de una lista larga de gobernadores que vivieron aquí. Es donde chocan la historia y las celebridades poderosas, de una forma que está, neta, espectacular. Y el tema de las bienes raíces está cañón. El valor medio pega en $1.600.000 y piden como 5 millones. El precio anda en $631 por pie cuadrado. Y el 98% de las casas las habitan sus dueños. Casi el 80% valen más de $750.000. Presumiendo la riqueza y exclusividad extrema del vecindario, chequen el dato, aquí se mezcla la privacidad de superestrella con el roce social de la crema y nata. Igual y la raza se queja del tráfico infernal de cada día, pero esas casonas monumentales que hacen ver chiquito al resto de Buckhead
te regalan un respiro de libertad que no es puro choro. Las construcciones levantadas después de 1941 respetan esa vibra histórica, sin perder ni una gota de elegancia y presumiendo un estilo clásico que nunca muere. La asociación de vecinos no se anda con juegos y pesa muchísimo, asegurando el chisme social y una seguridad más brava que perro de cadena. Para no hacerles el cuento largo, Tuxedo Park es la mera punta del tren en la llamada Meca Negra de Atlanta. Es historia pura revuelta con un lujo descarado y un estatus que te deja con el ojo cuadrado. Todo empaquetado en el código postal más peleado de toda la ciudad. Así que, ahí nomás quedó el reporte. Los 10 escondites más exclusivos de la gente más billeteada de Atlanta. ¿Cuál de estas zonas de puro peso pesado